E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa yap uwi, wei mynsoo jur ar ngut ki khynnah skur hadien wa tynrah ka bus sorkar ya ki. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa sniawsih iwa da jia ha Garo Hills, hei wa da duh noh yei mynsiem yong uwi, kat wa sa ar ngut wan da mynsoo jur ki hadien wa tynrah ka bus sorkar ya ka scooty wa chong ki. Kat kamwa da pyntip da ki pulit ka East Garo Hills, iti i jia da jia i nin ka sngi ka 13 tarik u bnai wa 8 2022, ha i bynta wa dong bha u sarok ha iwi i thaw wa tip kam i Songsak, iwa em ha ka chnong Tebil Bonegre ka East Garo Hills District. Kat kam ki khubor wa da yoh, kiti ki le ngut toh ki khynnah skur, wei uwi na ki da duh u yei mynsiem wa kordor yong o, kat wa sa ar ngut wan da mynsoo jur ki wei da pynkit ya ki cha Guwahati yow sumar ya ki. Wei ka khubor da ong chooh chooh ko leh wa uti u wa yap toh u wa dang 13 snem i rta, wei kati ka bus wa tynrah ya ki toh kawa kit khynnah skur, wei heiti i por wa tynrah ko ya ki dang lai li thooh khynnah skur ko ki wow ya kilan ha ka Independence Day. Ha wa kut yong ka khubor, neiliang u police officer da kyntu u ya ki manbei manpa, wym toh u thied ne e scooty ya ki khynnah wa dang khian i rta, khnang wa yow lait na kam ini i jia wa sniawsih. Tæ du kini donhi, khublei chibun, ya chem wan i ha ki khubor wa daw wan.